Айда, өҫтөк. Баланың хыялын һүндермәҫкә ине. Әсәһеҙ ҙә, хыялһыҙ ҙа нисек йәшәмәк? Ау! Эһе-һей, кем бар? Тауышланма, айыу сығыр. Әлбиттә, һинең бәхетле булыуыңды теләйем, тик Яңылышҡа ҡәҙер, йәш саҡта яңылыш. Мин политехник техникумында белештем. Килә аҙнала нефть һәм газ бүлегенә документтарыбыҙҙы бирәбеҙ. Ниндәй газ, ниндәй нефть, атай һуң? Минең йырлағым килә. Йырла. Буш ваҡытына рәхәтләнеп йырла. Минең гелән ғүмер буйы йырлағым килә, атай. Илдар ағай, улай ярамай, Гөлгенәнең хыялы. Һине лә үҙ арбаларына ултырттылармы? Хыял имеш. Һәр кемдең үҙ арбаһы. Үҙ һөнәрен кеше үҙе һайларға тейеш. Һин, ҡустым, миңә аҡыл өйрәтмә, йәме? Үҙ ҡыҙымды нисек тәрбиәләргә икәнен үҙем белермен. Илдар ағай, һин нишләп улай? Эх, ҡыҙым, һин сәхнәнең ниндәй ҡурҡыныс нәмә икәнлеген аңламайһың әле. Атай. Етте! Әйттем, бөттө! Ҡалып тораһың үҙең генә. Килмәне бит, апайым, килмәне. О, сәләм, Газ. Килмәҫһең тип ҡурҡҡайным. Уф, эш күп. Эш күп. Уңай, клиникада. Бубликты йөрөтөрһөң инде, йәме, әҙерәк кенә. Ул ауырыуҙарҙы көтөп кенә торғандар тием. Әле береһенән, әле икенсеһенән кризис. Уңай. Ә һин нимә ҡыҫылаһың? Ҡыҫылмайым, ә һине яҡлашам. Дуҫтарың ҡасып сығып киткәс. Кем ҡурҡа? Беҙме? Нәмә аңлайһың һин? Кем һин беҙҙе ғәйепләргә? Һин, һин. Эй, теләһә нимә эшләгеҙ. Бөгөн үк ҡайтып китәм. Ауылда бесән, эш күп. Ә ташбаҡаңа өс йәш. Һин нимә, үс алырға уйланыңмы әллә? Әйтеп торам, гөбөргәйелә өс йәш. Уға Д3 һәм кальций етешмәй. Беҙҙең барыбыҙға ла етешмәй ахыры. Көйө китә сыға. Махмай? Махмай? Ни булды, бәләкәй? Бешкәнмен бит. Скорыйға шылтыратырға кәрәк. Гөлсәр, сәләм. Һуңынан, Нәғим, Махмай беште. Скоро шылтыратыр кәрәк. Хуш. Нимә тине? Алло, скорая? Скорая города Уфы слушает. У меня собака обожглась. Девушка, вы В что? смысле? Вы Да, шутите? какая шутка? Ей больно? Алло, скорая? Юҡ, был Нәғим. Алло, Гөлсәр, һин мине ишетәһеңме? Нисек, ҡасан беште? Адресыңды яҙ. Хәҙер килеп етәм. Ура! Теге текә фотограф яуап яҙҙы. Иртәгә фотосессияға барабыҙ. Бушҡа! Гөлсәр иректә, 2 сәғәттән һуң булам ти. Студияға өлгөрәбеҙ. Ниндәй студия? Ниндәй фотосессия һуң? Ишетмәнегеҙме ни атайым нимә тине? Ишеттек. Ул бит һиңә икенсе аҙнаға барабыҙ тине. Беҙҙә тотош бер аҙна ваҡыт бар. Әллә юрый ҡыланаһың инде, Данир. Аңламаныңмы ни? Гөлгенә, беҙ сигенә алмайбыҙ. Альбомды яҙып бөтөрөргә кәрәк бит. Так, бөтә дарыуҙар өйҙә булғас, рәхәт инде, докторҙың эте булғас. Ә һин, Махмай, 2 аҙна мунса керә алмаясаҡһың. Нимә тиһең? Сабынмай нисек сыдармын тиһеңме? Сыдарһың. Булды. Рәхмәт инде, Нәғим. Шулай ҡупшы итеп бәйләп тә ҡуйҙың. Шәбәй ерең, Махмай. Нимә, берәй ҡайҙа саҡыралармы әллә? Ярай, һин бар. Мин Махмайҙы ҡарап торормон. Әлегә бар, эшем юҡ ине. Рәхмәт, Нәғим. Эх, Махмай. Тәүге тапҡыр ғашиҡ булдым һиңә, йылы яҙҙың алһыу таңында. Тәүге тапҡыр һөйәм тинем һиңә, ҡабатлармын тағын, тағын да. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу, йөрәгемдә мәңге һаҡлана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу, йөрәк яна, йөрәк ғазаплана. Һөйөү таңы беҙҙе күктән атты, араларҙа оҙон йылдар ятты. Йөрәк кенә һаман һине эҙләй, һағына ул беҙҙең ғәмһеҙ саҡты. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу, йөрәгемдә мәңге һаҡлана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу, йөрәк яна, йөрәк ғазаплана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу, йөрәк яна, йөрәк ғазаплана. Минең генә йөрәк яна микән, әйтсе иркәм, һинең иҫеңдәме? Тәүге һөйөү, тәүге йәшлек хисе, йәйҙең еҫе, еләктәрҙең тәме. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу, йөрәгемдә мәңге һаҡлана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу. Йөрәк яна, йөрәк ғазаплана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу. Йөрәгемдә мәңге һаҡлана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу. Йөрәк яна, йөрәк ғазаплана. Тәүге һөйөү, тәүге яратыу. Йөрәк яна, йөрәк ғазаплана. Тәүге һөйөү, тәүге һөйөү, тәүге һөйөү, тәүге һөйөү. Һеҙҙең 57 минут ҡалды. Музыкаль группа тигән инегеҙме әле? Эйе. Нимә тураһында йырлайһығыҙ? Маҡсат. Бәхет. Дуҫлыҡ. Мөхәббәт. Беҙ альбом сығарырға уйлағайныҡ. Бирешмә тип атала. Бирешмә? Ә һеҙ нишләп беҙгә үҙегеҙҙең 57 минутығыҙҙы әрәм иттегеҙ? Аҡса ла һораманығыҙ. 57 түгел, 58. Нан әрәм итмәнем, бүләк иттем. Йәш таланттарға ярҙам итергә лә кәрәк. Аҡсаға килгәндә инде тормош ул аҡса әйләнеше түгел, ә хистәр, уртаҡ маҡсаттар бәйләнеше. Бирешмә. Алло, әсәй. Хәлдәрең нисек? Минеке шәп. Нимә? Данир, нимә булды? Айгөл больницала. Хәле насар, әсәй илай. Ҡайһы больницала? Киттек. Мин дә барам. Мин дә. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня сестренку к вам привезли только что. Айгуль Еламанова. Я не могу вас пропустить. Ну, нам очень надо к ней. Нет, нет, не имею права. Ну и очень плохо. Пропустите, пожалуйста. Нет, я не могу вас пропустить. Ну, медкарта ҡайҙа икән? Доктор Салимов? Гөлсәр? Һин бында нишләп йөрөйһөң? Һеҙ бында эшләйһегеҙме ни? Ҡалай һәйбәт. Галстукты килтерҙеңме ни? Эй, юҡҡа мәшәҡәтләнгән булып. Юҡ. Нимә, бублик менән берәй нимә булдымы әллә? Юҡ, булды. Әҙерәк. Нимә әҙерәк? Доктор, Данирҙың һеңлеһе ауыр хәлдә. Беҙгә эргәһенә үтергә кәрәк. Кем, исеме, фамилияһы, ҡасан килтерҙеләр? Бөгөн генә килтерҙеләр, скорый менән. Айгөл Юламанова. Хәлдәр шәптән түгел. Дөрөҫөн әйтегеҙ, доктор. Дөрөҫө шул. Айгөлгә ашығыс операция кәрәк. Ҡиммәтле операция. Әгәр ҙә тиҙ арала эшләнмәһә, баланы фальш паралич буласаҡ. Полный необратимый паралич. Күпме аҡса кәрәк? Күп. Бик күп. Әлегә һөйләшәбеҙ, клиникаларҙы белешәбеҙ. Беҙҙә эшләп булмай. Мәскәүгә алып барырға кәрәк. Балалар, һеҙ ҡайтығыҙ, улым, һин дә ҡайт. Ә һин, әсәй? Үҙең берәй нәмә хәстәрләп аша, яраймы? Мин ҡалам. Айгөл янында ҡалам. Аңына килһә, яңғыҙына ҡыйын булыр. Былай тик утырып булмай бит инде. Нимә эшләйбеҙ? Хәйҙәр, һин нимә баянан бирле һанайһың ул? Аҙна эсендә күпме аҡса йыя алабыҙ икәнен һанайым. Миллионға уҡ барып етмәй. Нисек эшләйбеҙ инде? Концерт ҡуяйыҡ. Концерт? Беҙме? Һуң, беҙҙе кем белә, кем килә? Мин риза, Хәйҙәр, тотоноп ҡарайыҡ. Юҡ, мин дә ҡаршы түгел ул. Тик донъяға реаль ҡарарға кәрәк. Ниәт итһәң, бөтә донъя ла һиңә ярҙамға килер, ти. Бирешмә. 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 Рәхмәт, дуҫтар.